Mae nifer o bobl wedi bod yn edrych ar rhaglen iaith ar daith, yn edrych ar pobl enwog yn siarad Cymraeg. Ond dwi eisiau edrych ar taith gwahanol, fel bod iaith yn datblygu ac yn esblygu dros miloedd o flynyddoedd. Ar dechrau dynolrhyw, dim ond un iaith oedd yna. Yn erbyn hyn, mae dros 7,000 o ieithoedd yn y byd. Mae rhai ohonyn nhw, fel Saesneg a Mandarin a Sbaeneg, cael eu siarad gan miliynau o bobl. Mae tua 500,000 o bobl yn siarad Cymraeg, ond mae hyn dal ymhlith y 10% mwyaf yn y byd. Mae miloedd o ieithoedd gyda llai o siaradwyr na Cymraeg. O ble daith i gyd o'r ieithoedd yma? A beth bydd y dyfodol nhw? Mae yna ddau ateb posib. Unai fod ieithoedd wedi newid ar hap ac yn dod yn fwy wahanol wrth nhw ymledu ar draws y byd, neu efallai bod ieithoedd wedi addasu i'w amgylchfeydd penodol, ychydig bach fel bod anifeiliaid neu planhigion yn wneud. Dim ond un gair oedd ar y dechrau, ond wrth i bobl ymledu ar draws Ewrop, oedd y gair yn newid, ac nawr mae'n anodd gweld y cysylltiad rhwng tafod, lingua a tongue. Ynaeth hyn digwydd i'r geiriau eraill hefyd nes i ieithoedd newydd cael eu creu. Mae nawr tua 500 o ieithoedd wedi tarfu o'r un iaith wreiddiol yna. Mae'n anodd astudio'r broses yma yn uniongyrchol, ond erbyn hyn, dyn ni'n defnyddio nifer o technegau diweddaraf. Dyn ni'n defnyddio yr un rhaglenni cyfrifiadurol y mae biolegwyr genetig yn defnyddio, a ni'n hefyd yn rhedeg arbrofion fel seicolegwyr. Dyma esiampl un arbrawf sy'n ceisio creu simulation o esblygiad iaith. Mae rhywun yn dod mewn i'r laboratory a ni'n dysgu nhw iaith bach artiffisial. Mae rhaid i nhw dysgu rhywun arall, ail person, yr un iaith. A wedyn mae'r ail person yn gorfod dysgu iaith i trydydd person, ac yn y blaen. Fel hyn, ni'n gallu gweld fel bod y iaith yn newid dros amser. Ac oherwydd bod y simulation yma mewn laboratory, ni'n gallu gweld fel bod y iaith yn newid o dan amodau gwahanol. Ac rydyn ni wedi darganfod proses newydd, proses o addasiad. Dros amser, mae'r geiriau bach yma wedi newid i ddod yn fwy effeithlon a gyda fwy o strwythur. Felly dyma damcaniaeth. Bydd ieithoedd go iawn hefyd wedi addasu i'w amgylchfeydd, i diwylliant y pobl sy'n siarad y iaith, ac i'r syniadau maen nhw'n ffindio'n bwysig. A falle gallwn ni rhagfynegu fel bydd ieithoedd yn swnio wrth edrych ar ei amgylchfeydd ac ar y pobl sy'n siarad y iaith. Y pwynt pwysig yw hyn. Os yw rhywbeth yn bwysig i siaradwyr, bydd y iaith yn newid mwyn galluogi nhw i mynegu y syniadau yna. Mae'r iaith ar daith, a chi sy'n dewis y cyfeiriad pob tro dych chi'n siarad. Os ydych chi'n meddwl bod iaith yn rhywbeth sefydlog a thragwyddol, mae'n hawdd meddwl bod siarad yn wahanol, yr un peth a siarad yn anghywir. Ond i fi, mae astudio iaith yn dysgu fel arall. Mae gwahaniaethau rhwng ieithoedd yn rhywbeth i'w lawennu ynddo, nid rhywbeth i'w ofni. Eich iaith chi yw Cymraeg, chi sy'n penderfynu fel bydd e'n swnio yn y dyfodol.